Llan wigad ara ak-d-inin, on répond aux imbéciles par le silence, ad ak-d-iniɣ sɛan lḥeqq, d ṣṣeḥ. Leɛmer akk d-répondre akka i yiwen akka kan. Tusma ad ṭṭfeɣ le message-nni dagi, ad t-id-markiɣ, atan ad s-répondre i wagi. À part si c'est une question intéressante akka kan. Ma ɛla ḥsab wigi akk d-qqaren akk ayen ur meɛna ara. Bon. D awal, d awal. Ayen ḥṣu belli di ddunit-agi toujours ad d-tafeḍ wigad akka iseɣlin. Bɣan akka i yettwaxedmen, i wanect-agi umi ten-id-ifka Rebbi cukkeɣ. Dagi yezmer ad d-nini fell-asen. Donc, muqel kan ar zdat, xdem kan ccɣel-ik. Et leɛmer akk i d-mmagreɣ akkagi di ddunit-iw yiwen akkagi, ɛla ḥsab les commentaires akk i tettwalim akk sur internet, yenna-yi-t-id akkagi en vrai. Toujours ttmagareɣ-d, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt seg wul i wigad akk i d-ttmagareɣ, i d-qqaren akka i dima nḥemmel acu txeddmeḍ, yemma, nekkini, neɣ, peu importe, la plupart d igerdan, ça fait vraiment plaisir. D annect-agi iwumi nettɣenni. D annect-agi i yelhan. Donc, positivité kan, positivité kan. Ad t-id-ɛawdeɣ, nefka ttiɛad le 20 août-agi-nni di Paradise Beach, anda nesɛeddi yiwen lweqt ad t-ngerrez. Dagi akk i d ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen akk i yettwalin la vidéo-agi-inu.